Summer 1010 special, corner to corner, coast to coast. Well, the original price is 450, but now they are currently on special for 380. The quality is amazing. Ungangitest. Kona ke befuna sindisincibileyo sika Riri. Ndithi mna yaro ngiprinta yonke into norhola ihlahla ndingamprinta. Ndinazo zonke ii-colors. Mhle kodwa lo orange. Mhle lo orange. Ndimbeka apha ekuqaleni. Black ke uthandwa ngumntu wonke guys. No Xhosa Nation. kwaXhosa. Kusiwe asiphathanga kwesi sikipa. I think isephu le. Ye andiyazi man, bendiyifake kuwashing machine then. Ndiyazi noba ayipurisisekanga nani but uba niyayazi ngesiwashing machine. Ayiphathanga ndifuna utsho, ndiyayazi andimdakanga futhi ndiyayazi. Kusiwe andiyazi noba ndiyibaxelele lesephu le ndiyifake kakhulu emshinini. Yabona nangemva sinjani. Ingabe ndicela unasishwapha ngongathi kuyabukeka indodeni umnqumqu. Ngongathi iyabukeka indodeni empundu enkulu. Angibunwe ezikhulu kakade. Kusiwe